President William Ruto nĩwaendeea kũmũvũthĩĩsya mũtongoi wa kyama kya DCP, ũla nĩ Rigathi Gachagua, aimweta ta mũkavila mũnene vyũ na ũte na agenda ya kũmateea ene nthĩ, ateo kumya ũneeni wa kũmany'a ene nthĩ na kwothotheea nduthi. Aineenea kauntinĩ ya Taita Taveta kavindanĩ kala weethĩwa aivingũa mĩlati ya kĩmaendeeo, wĩvo mũlati wa mũtambo wa ngalĩ ya mwaki wa Voi nginya Taveta, na ũla wakwamie mwakanĩ wa 1995, President William Ruto nĩwaweta kana nũkũendeea kũmathũkũma ene nthĩ ate kũtũngwa ĩtina nĩ ũneeni wa avinzani make. Angelina Mose na livoti ĩsu. Msau, mnasemaje? Hebu nione two term ya watu wa Msau, nione. President William Ruto aineenea kauntinĩ ya Taita Taveta nũendee na kũmũvũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, we mũweta ta mũkavila mũnene na ũte na agenda kũla kwĩ Akenya. Ruto aiweta kana ũneeni wake yĩũvikĩĩe kũmũtũnga ĩtina nzikaĩonĩ sya kũendeea kũmathũkũma Akenya. Si mnajua kuna watu wa porojo, wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki. Mimi nawaambia, tafadhali nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni sera, tafuteni agenda. Wacha fitina, wacha ukabila. Ule mtihani wa mwaka ujao wa 2027 wa kura, marking scheme, lazima mtu awe amefanya kitu. Lazima mtu awe na track record. Wale wako na track record ya maendeleo, hebu nione two term ya rais. Wacha nione two term ya rais. Aendelee, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Ĩngĩ nũendeea kũthingĩlĩĩla kana kyelelo kyake nĩ kũmathũkũma Akenya kwa wĩthĩanu. Aweta kana kũseũvw'a kwa silikalĩ ya ũmwe kana broad based waĩ wa kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa ene nthĩ kĩla kona. Na ndio mimi nimesema hivi, mimi nimetengeneza serikali ya broad based makusudi. It was not by accident. It was not by default. We created the broad-based government so that we can bring all the people of Kenya together. Because in unity, we can succeed. And unity is strength. Ũu woka kavindanĩ kala evikĩte kauntinĩ ya Taita Taveta kũthũima na kũvingũa mĩlati ya kĩmaendeeo, wĩvo mũlati wa mũtambo wa ngalĩ ya mwaki kuma Voi nginya Taveta, na ũla wakwamie kuma mwaka wa 1995. Mheshimiwa Rais, yale umetufanyia, reli ndio hii twaiona. Mheshimiwa Rais, barabara ya Taveta Njukini, Taveta Jipe, Taveta Edoro. Mheshimiwa Rais hapa hapa kasema Kasarani, Sagala, Maungu, Kasigau, hata hii ya Ndii kuelekea Kishushe mpaka Mwaktau, najua iko kwa process. Stadium ndio hiyo, soko ndio hizo. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki na akupe nguvu uendelee na kazi hiyo. Hiyo railway ilikuwa ni ya msaada mkubwa sana kwa watu wa Taita Taveta. Asante sana kwa kuweza kukwamua na kututengenezea hiyo railway ambayo itakuwa commuter train kutoka pale Voi kwenda Taveta. Kwa kututengenezea barabara ya Mto wa Mwagodi, hiyo ni tick. Kwa kutuletea barabara ya Sagala na Maungu, hiyo ni tick. Kwa kutujengea nyumba, hiyo ni tick. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose.